บนโบสถ์แล้วก็เกิดปรากฏเหตุการณ์ขึ้นเป็นสภาวะธรรมว่าร่างกายนี้มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มทั่วร่างกาย Yesterday I got to the stage relating the incident in the month of May in the year 1979, where I was in the bodhisatta hall and this natural state or condition phenomena arose within my mind, seeing like the pus oozing from my body. หลังจากนั้นการกำหนดสมาธิภาวนาของเรานั้นในอิริยาบถนั่งสมาธิเราไม่ได้กำหนดลมหรือในอิริยาบถเดินจงกรมเราไม่ได้กำหนดบริกรรมภาวนาพุทโธ Since that time in my meditation practice, when sitting in meditation, I was no longer focusing upon the breath, or when walking in meditation, I was no longer using the meditation word Buddho. เพราะรู้สึกว่าจิตมีสมาธิอย่างต่อเนื่องจากอิริยาบถนั่งสมาธิจิตก็สงบเดินจงกรมก็สงบยืนเดินหรือทำอะไรจิตก็เป็นสมาธิ But at the time the mind had continuous ongoing concentration, whether I was sitting or walking or engaging in daily activities, my mind was always peaceful. การนั่งสมาธินั้นเพียงแค่กำหนดสติอยู่กับความว่างของจิตจิตก็รวมเป็นสมาธิ And when sitting in meditation, just focusing upon the emptiness of the mind, and the mind would unify and enter into concentration. บางครั้งเมื่อจิตสงบลงเกิดสภาวะนิมิตภาพแสงสีหรือสภาวะภาพนิมิตต่างๆเราก็จะไม่สนใจ And as the mind concentrated, then quite frequently nimittas or visions would arise within the mind, different colours and other various objects. However, I never gave these any attention. นอกจากนิมิตที่เป็นประโยชน์ในการที่จะเป็นกรรมฐานในการพิจารณา Only paying attention to visions which were of benefit in meditation practice. เช่นบางครั้งพอเรานั่งสมาธิจิตสงบก็เกิดสภาวะเห็นนิมิตซากศพขึ้นมาให้เราเห็น For example, when sitting in meditation as the mind went peaceful, then images of corpses and such things would arise within the mind. ถ้านิมิตภายนอกปรากฏขึ้นมาก่อนเราก็จะมีสติเพ่งดูนิมิตนั้น If an external image arose, then I would apply mindfulness to focus upon that image. นิมิตนั้นก็จะแตกออกไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟละลายออกไป And that image would then break apart into the four elements of earth, water, air and fire and disband. แล้วเราก็จะย้อนกลับเอาสติมาเพ่งกายในกายเรา Then I would bring my mindfulness back within my own body and then focus upon my own body. กำลังของสมาธิและปัญญาก็จะเห็นร่างกายเราแตกสลายลงไป And the strength of my mindfulness and wisdom would then see my own body breaking apart. แต่บางครั้งนิมิตหรือสภาวะธรรมภายนอกซึ่งปรากฏขึ้นมาเห็นเป็นซากศพนั้นเราสติเพ่งดูแต่นิมิตนั้นไม่แปรเปลี่ยนไป However, sometimes these visions and natural phenomena that were arising within my mind, such as corpses and such things, focusing upon them, sometimes they would not change. เมื่อเราเห็นว่าสภาวะนิมิตนั้นไม่แปรเปลี่ยนไปเราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาแยกแยะให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟให้แตกสลายลงไป And those images that did not change, then I would bring mindfulness and wisdom to contemplate upon them, and then using this to break them apart into the various elements. ถ้ามาพิจารณามาเพ่งพิจารณากายในกายก็จะเห็นเป็นเช่นเดียวกัน And in contemplating my own body, I would do the very same. แต่ถ้านิมิตบางครั้งถ้านั่งสมาธิจิตสงบแล้วนิมิตภายนอกไม่ปรากฏขึ้นแต่จะเห็นร่างกายตัวเราเองเนี่ยเน่าบ้างเน่ามีเน่าแบบว่าเป็นสภาวะของเน่าบ้างแห้งบ้าง However, sometimes in sitting meditation, external visions or phenomena would not arise within the mind. They would just be
images of my own body arising, and it would be in various stages of decomposition, sometimes a dry corpse, sometimes having pus and such things flowing from it. แล้วแต่สภาวะนิมิตที่จะเกิดขึ้น This always depended on the particular vision that arose within my mind. ถ้าสภาวะนิมิตแห่งอสุภกรรมฐานปรากฏขึ้นเมื่อเราสติเพ่งดูถ้าร่างกายนี้ไม่แตกสลายไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเราก็ใช้สติปัญญาพิจารณากายในกายให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วแตกสลายลงไปจิตก็รวมเข้าสู่สมาธิ And when a vision arose within my mind, if it was stable and it wasn't changing in any way, then I would bring my mindfulness and wisdom. If this vision did not break down by itself into the four elements, then I would bring my mindfulness and wisdom and apply that to break it down into its constituent elements, and the mind would unify into concentration. อันนี้เป็นการฝึกซ้อมการพิจารณากายในกายของเรา And this was considered as training or rehearsing in contemplating my own body. บางครั้งเราก็ถ้าบางครั้งเราอยากจะพิจารณาร่างกายเข้าสู่ความสงบแล้วก็พอนั่งสมาธิเราก็ยกร่างกายเราขึ้นมาพิจารณา And sometimes when I wanted to contemplate the body so as to take it into emptiness, then in concentrating the mind I would take up the body for contemplation. บางครั้งเราก็ยกผมหรือว่าสภาวะกระดูกพิจารณาจิตเข้ารวมเข้าสู่สมาธิ Sometimes contemplating upon the hair or other objects and focusing upon these, and the mind would enter into concentration. อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะฝึกซ้อมแบบไหนแล้วก็พิจารณาวันละครั้งบ้างหรือ2-3 วัน 3-4 วันครั้งบ้างแล้วแต่กำลัง And this just depended on how I wanted to practice. Sometimes practicing like this once a day or once every 2 or 3 days, just depending. บางทีจิตซึ่งมีความสงบพิจารณากายในกายครั้งเดียวสามารถทรงอุเบกขาได้7 วัน Sometimes through contemplating my own body just one time, then the mind would enter into a state of very strong equanimity which lasted for up to a week. โดยไม่ต้องพิจารณาอีกเลย Without the need for further contemplation of any kind. นี่คือการฝึกซ้อมของเรา And this was the way that I practiced. เพื่อที่จะถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายตนส่วนละเอียดออกไป In order so that I would develop the ability to uproot any further more subtle attachment that was remaining towards my body. ในระดับนี้คงเป็นกายในกายส่วนกลาง And at this level it's considered contemplating one's body at the intermediate level. โดยการพิจารณาสุภกรรมฐานไปสู่ธาตุกรรมฐาน Namely contemplating Asupa Kammatthana, the loathsomeness of the body, and taking it through into the contemplation of the four elements. สภาวะของความสดสังเวชไม่ปรากฏขึ้นแล้วมีแต่ปิติปรากฏขึ้นแทน And the emotion of disenchantment or dispassion that would in the past arise within the mind no longer arose. There was just only rapture arising from my contemplations. สมาธิก็เพิ่มความหนักแน่นขึ้นภายในใจสติปัญญาก็แหลมคมขึ้น Concentration became much stronger and further, and consequently my mindfulness and wisdom became much sharper. ในระยะบททั่วไปถ้าเราไปบิณฑบาตเนี่ยมองเห็นเพื่อนข้างหน้าก็เป็นรากศพเน่าบ้างแห้งบ้างเป็นปกติ And in my daily activities, such as going on alms round, I would focus upon the other monks in front of me in the line as being corpses in various stages of decomposition. เวลาเดินจงกรมเราก็ไม่กำหนดภาวนาพุทโธมีสติในการก้าวเดินเท่านั้น In walking meditation, I no longer focused upon the word Buddho, just having mindfulness, focusing upon walking. เข้าทางเดินจงกรมไม่ถึง5 นาทีจิตก็เข้าสู่ปิติ And within 5 minutes of getting onto my walking meditation path, then the mind would be experiencing piti or rapture. หลายๆครั้งเราเดินตั้งแต่ฉันเสร็จแล้วก็ทำกิจธุระส่วนตัวเสร็จเข้าทางเดินจงกรมตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็นเดินต่อเนื่องกันไม่ได้หยุด And quite often it would happen that upon doing my business after the meal set and doing whatever was required of me, when
going onto my walking meditation path, say at about 9 o'clock in the morning, then I would walk continuously through until 3 p.m. จะหยุดก็เฉพาะเข้าห้องน้ำแค่นั้น Only having a short break just to go to the bathroom. กาน้ำกับแก้วน้ำจะวางข้างทางเดินจงกรม I would always have a water kettle and a glass at the side of my walking path. ท่านถ้ากระหายน้ำก็จะฉันน้ำเสร็จก็เดินต่อไปทำอย่างนี้อยู่บ่อย And when thirsty, just taking a drink and then continuing to walk. In this way, I practice quite frequently. แต่ไม่รู้สึกเมื่อยในการเดินเพราะจิตมีปิติมีความสุขในสมาธิอยู่เสมอ However, I never felt tired while walking because the mind was experiencing rapture and happiness, and the mind was very peaceful. การทำสติสมาธิปัญญาก็เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ And so, mindfulness, concentration, and wisdom were continually developing. เมื่อจิตหลุดจากรูปวัตถุไม่ติดอยู่ในรูปวัตถุแล้วก็ไม่รู้จะโลภอะไรในใจ And once the mind had broken away from its interest and attachment towards material objects, then I didn't know why you would go wanting anything. เรื่องการพิจารณาอาหารเลปฏิกูลสัญญานั้นก็มีความชำนาญในการพิจารณาก่อนฉันอยู่เสมอ And in contemplating the loathsomeness of food, I became very skilled at doing this, and I would do this before eating every day. มีอุบายในการขูดเกลาจิตใจของเรานั้นไม่ให้เกิดความอยากทุกครั้งที่ฉันภัตตาหาร And I had my own skillful means and ways to refine the heart and to uproot the kilesas when in concern with eating food. ฉันด้วยความมีสติจิตเป็นอุเบกขาทุกๆครั้งไป Eating with mindfulness in the mind would be equanimous every time. เรื่องอารมณ์ภายนอกความไม่พอใจก็เกิดขึ้นได้น้อยเพราะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับสังคม And as for such external emotions as dissatisfaction or displeasure, then this hardly arose because I wasn't really engaging with things outside of myself. มีอารมณ์ในใจก็เบาบางมาก And the moods and emotions that arose within my mind were very, very light. สติสมาธิปัญญาพิจารณาละออกได้ง่ายในปัจจุบันนั้นเลย And mindfulness, concentration, and wisdom could let them go very easily within that moment, at that immediate moment. เพราะมีสติปัญญาขจัดอารมณ์ออกจากใจทุกขณะจิตที่มีกิเลสอย่างหยาบเกิดขึ้นทำให้จิตว่างจากอารมณ์ได้ง่าย For mindfulness and wisdom, we're always practicing at letting go of emotions whenever they arose, even the more coarser ones. And so my mind was peaceful and made peaceful very easily. เมื่อจะสำรวมในอิริยาบถนั่งสมาธิจิตก็สงบเมื่อจะสำรวมในอิริยาบถเดินจงกรมจิตก็สงบ And when I came to the sitting meditation, the more restrained posture of sitting, my mind was made peaceful very easily, and likewise with walking as well. เมื่อออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็มีสติต่อเนื่องอยู่เสมอ And when not walking or sitting, then I would always have mindfulness. จะพิจารณาทำภายนอกในปัจจุบันในขณะไหนก็พิจารณาได้ง่าย At that time to contemplate, using mindfulness to contemplate any Dhamma, it was very easily reflected upon. บางครั้งเดินจงกรมอยู่ก็พิจารณากายในกายพิจารณาสุภกรรมฐานธาตุกรรมฐานไปด้วย Sometimes while walking in meditation, I would contemplate my own body, or contemplating the loathsomeness of the body or the elements, and I would do this frequently. พอช่วงหนึ่งใกล้จะเข้าพรรษาเดือนกรกฎาคมก็พอดีว่าช่วงปีนั้นเป็นอีกปีหนึ่งที่พระที่วัดหนองกระพงมีมากแล้วก็ประมาณ 60-70 แล้วก็มีข้าราชการลาบวชพรรษาหนึ่ง 3-4 เดือนก็มาก And that year, in the month of July, close to the entering of the rains retreat, there was, the same as the previous year, going to be a large intake of short-term ordainees, many of whom were civil servants, and there would have been 60 or 70 monks living at Wat Pah Pong at that time. เขาก็จะจัดให้พระที่อยู่ไม่มีกำหนดเนี่ย
ให้ออกไปจำพรรษาที่สาขาก่อนในช่วงฤดูจำพรรษาเพราะจะให้โอกาสพระที่ข้าราชการลาบวชนี้ได้มีโอกาสอยู่วัดหนองพระพง And so for the monks who ordained indefinitely with no time limit, they were generally sent off to the branch monasteries of Wat Pah Pong, giving the opportunity for those short-term ordainees to go and live there. ก็ได้ปรึกษากับเพื่อนสัตมิกว่าวัดไหนสาขาไหนที่ไม่ค่อยมีงานแล้วพระอยู่กันไม่มากแล้วก็งานก่อสร้างพระไม่ต้องยุ่งเกี่ยวถามเพื่อนจนได้ความว่ามีอยู่สาขาแห่งหนึ่งที่อำเภอน้ำยืนงานไม่ค่อยมีในวัดแล้วก็พระอยู่กันไม่กี่รูปเราก็เลยสมัครไปที่นั่น And I consulted with some of my friends as to what monastery would be a good place to go and live. I was thinking of a monastery where there was just a small community of monks, also where there was very little work and building taking place, and asking some of my friends, they recommended a place in the county of Nam Yuen in the province of Ubon, where there was just a small community of monks and very little work taking place. So I chose to go there. อันนั้นที่อำเภอน้ำยืนเป็นวัดชื่อวัดป่านวลสวรรค์เป็นสาขาหนึ่งของวัดหนองกระพงมีอาจารย์หนูแดงเป็นประธานสงฆ์เจ้าวาดซึ่งมีพรรษาขนาดนั้นก็น่าจะ14 พรรษา At this monastery in the county of Nam Yuen was called Non Sawan, I think. วัดป่านวลสวรรค์ Wat Pah Non Sawan, and the Ajahns name was Ajahn Dtun, and at that time he had about 14 rains retreats, 14 pansas. ในคราวนั้นรู้สึกว่าเราไปกับพระสองรูปหรือไงไปรวมจำพรรษาที่นั่นก็มีพระ5 รูปเนร3ทั้งหมด And from memory I travelled off from Wat Pah Pong with maybe 2 other monks, and that rains retreat there were 5 monks, เนร3 รูป and 3 novices. รู้สึกว่าอยู่ห่างจากวัดหนองพงน่าจะถึง80 กิโลหรือเกือบ80 กิโลถึง100 กิโลนะI think the actual distance from Wat Pah Pong was maybe about 80 to 100 kilometers. แต่ไปคนละทิศกับที่เราไปจำพรรษาอำเภอเป็นคนละฝั่งเลยนะอำเภอน้ำยืนทางนี้อำเภอเขื่อนในทางนี้น้ำยืนไปทางนี้ However, it was off in a completely opposite direction to the branch monastery where I had spent my previous rains retreat. ไปจำพรรษาอยู่ที่นั่นการภาวนาก็เป็นไปด้วยความราบรื่นAnd within that rains retreat, my practice went very, very smoothly. มีเนื้อที่ของวัดนี่ก็ประมาณ107ไร่ประมาณ200 ไร่เป็นป่าประมาณ170 ไร่เป็นป่าอยู่บนเนินเขาเล็กๆ And the monastery that I went to, it must have been say 70 to 80 acres in size, and it was set over a small hill. มีวันหนึ่งต้นพรรษานั่งสมาธิไปแล้วออกจากนั่งสมาธิแล้วก็มานั่งวิตกวิจารณ์ถึงเรื่องอดีต There was one day that after sitting in meditation, I started thinking about some of the incidents that had happened in the past. มีความเสียดายว่าแต่อดีตนั้นเคยพัฒนาพุทธภูมิและมาละ And I had this feeling of regret that formerly in a previous life I had previously made a bodhisatta vow and given it up. บางชาตินั้นก็เบื่อหน่ายในผู้คนก็พัฒนาพระปัจเจกพุทธเจ้า And in some lives due to having being an emotion of weariness towards society and people, made me take a vow for being a Pacheka Buddha, a solitary Buddha. ปกติก็เจริญเมตตาภาวนาอยู่ทุกๆวันนี่ก็เกิดมีความสงสารสัตว์ทั้งหลายก็คิดว่าโอกาสที่จะช่วยเหลือสัตว์คนทั้งหลายได้มากนั้นคงจะมีได้น้อยแล้ว And with my constant cultivation of metta, loving kindness,
it gave rise to this feeling that the opportunity to be of help to the greater number of beings, I won't be able to do so now. ก็พิจารณาเห็นว่าเราเข้ามาอยู่ในระดับนี้แล้วก็เหมือนที่พูดตอนเย็นที่ผ่านมาเหมือนเรือใหญ่เข้าคลองเล็กแล้วมันกลับลำไม่ได้แล้วมันจะตรงออกสู่ท้องมหาสมุทรมันเรือใหญ่เข้าคลองเล็กเหมือนว่าเราเข้าสู่กระแสแล้วนะมาพิจารณาแล้วก็มารู้ตรงนี้ว่ามันกลับไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องตัดอารมณ์นั้นออกไป Knowing that the level of practice that I had reached at that time, being like I had said just previously earlier on in the afternoon, that it's like a large ship going into a small canal. I realized that there's no going back now. This just entered the stream which takes one towards Nibbana, and so there's only going forward. And so I would cut this thought, this particular emotion of regret off. เป็นการวิตกวิจารณ์ซึ่งเสียดายที่เคยพัฒนาไว้แล้วก็มาละแล้วก็คงจะทำประโยชน์แก่ประชาชนได้น้อยลง They were just thoughts where I would reflect upon having previously made a bodhisattva vow, and there was just this feeling of regret of having given it up, knowing that I would be of lesser benefit to sentient beings. ก็เลยคิดว่าช่วยเหลือสงเคราะห์คนได้ขนาดไหนก็เอาตอนนั้นตามกำลังนิสัยปัจจัยตามกำลังบารมีของเราก็แล้วกัน Thinking then, well, whatever way that I can help other beings, depending on my spiritual strength and my paramis, then I will help to that extent. พอหลังมาพิจารณาวิตกวิจารณ์ในครั้งนั้นครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ไม่เคยวิตกวิจารณ์เรื่องนี้อีกเลย And those particular thoughts of regret, they only ever happened that time, and then ever since then they've never arisen again. ระหว่างในพรรษานั้นพอเข้ามากลางพรรษามันมีการภาวนารู้สึกแปลกคือว่าสิ่งที่เคยนั่งสมาธินี่จิตจะสงบได้ง่ายโดยส่วนมากนั้นมีอยู่บางครั้งรู้สึกว่าจิตไม่ค่อยสงบแต่ว่ามันก็จะมีความฉลาดเกิดขึ้นว่าให้ความไม่สงบนี้มันไม่เที่ยงให้วางจิตให้เป็นกลางให้ปล่อยวางความสงบและความไม่สงบ In the period around the middle of that rains retreat, something strange or unusual happened, which was different for me because before that normally my mind was made peaceful very easily, and it happened to be that there were periods where the mind would not be as peaceful as it used to be, and so this gave rise to wisdom in me because I started contemplating to see the impermanence of peacefulness, seeing that whether the mind is peaceful or unpeaceful, both states are impermanent. มีหลายครั้งที่เหมือนกับความสงบความไม่สงบเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็มีความสงบภายในใจมีหลายครั้งที่เวลานั่งสมาธิไปรู้สึกเหมือนกับจิตไม่ค่อยสงบแต่มันก็มีสติปัญญาที่จะเห็นอะไรบางอย่าง Sometimes in sitting in meditation, feeling that the mind was not as peaceful as it could be. However, mindfulness and wisdom were present, contemplating what was going on in the mind. มันเริ่มวางอารมณ์ไม่ติดอยู่ในความสงบและความไม่สงบจิตเริ่มเป็นอุเบกขาที่ละเอียดลงไป And the mind would put down this particular emotion, neither attaching to peacefulness or unpeacefulness, and the mind would be equanimous. หลังจากนั้นมาช่วงกลางพรรษาปลายพรรษาพอเดินไปบิณฑบาตเนี่ยสิ่งที่เคยเห็นคนเป็นอสุภกรรมฐานเนี่ยที่จะกำหนดได้นี่กำหนดไม่ได้ And towards the middle or end of the rains retreat, then the normal practice of me of focusing upon other people, other monks, with a supakamathān, seeing them in various stages of breaking down, I wasn't able to do so.
เป็นอยู่เดือนกว่าจิตทรงอยู่เบกขาแต่ว่ากำหนดพิจารณาคนให้เป็นอสุภกรรมฐานไม่ได้เป็นอยู่เดือนกว่า And it was like this for more than a month. The mind was just maintained in a state of equanimity and wasn't able to contemplate the asupa kammatthana, the unattractiveness of the body. แต่จิตก็เป็นเช่นนั้นเองนะแต่ว่าจิตก็ไม่ได้ตกไม่ได้เสื่อมอะไรและสิ่งที่ละไปแล้วก็ไม่กำเริบขึ้นมาอีก However, that was just a state of mind. The mind was just like that. There was no deterioration or falling of the state or quality of mind, and things which had been previously let go, they did not resurface again. They were completely gone. พอดีตั้งใจว่าจะอยู่ที่นั่นภาวนาที่นั่นต่อเนื่องก็ตั้งใจว่าจะอยู่ที่นั่นสักปีหนึ่งแต่พอดีช่วงฉลองพรรษานั้นพอดีมีงานไปในวัดซึ่งทางอีสานนะทางวัดทางอีสานเขาส่วนมากจะอาศัยแรงงานพระเนรเพราะเรื่องปัจจัยสี่นั้นยังไม่ค่อยสะดวกเหมือนภาคกลางก็เลยต้องอาศัยแรงงานพระเนรที่จะขุดดินถมดินทำห้องน้ำทำอะไรต่างเราก็เลยเปลี่ยนความคิดเห็นว่าคงจะอยู่ไม่ได้เพราะว่า I originally thought that I would stay at that monastery for about a year. However, shortly after the end of the rains retreat, as is quite normal in many of the monasteries in the northeast of Thailand, if there are building projects starting up, then they often make use of the monks to do some of the labouring work, and that would require sort of digging sand and lifting all kinds of heavy objects and getting involved with mixing concrete and such things, because they perceive it as being necessary in that area because many of the requisites offered to monasteries or the amount of support is much less than it is in the centre of Thailand. ระหว่างนั้นเราก็ช่วยทำจิตของสงฆ์เต็มที่ตามกำลังของเรา However, I would always give my fullest towards doing the chores, the sangha chores every day. แต่เรามีความคิดอาจจะเป็นกิเลสของเราว่าเราบวชเข้ามาไม่ได้เพื่อที่จะสร้างบารมีในการทำการงานเราบวชเข้ามาเพื่อความพ้นทุกข์ However, I had a thought, which actually may have even been kilesa. I thought that I'd ordained, for I did not wish to build baramis in this area of getting involved with physical work. I've actually ordained to go beyond suffering. ถ้าเราปรารถนาที่จะทำการงานเราก็คงไม่เข้ามาบวช Because if I wished to get involved in that kind of work, then I probably wouldn't come and ordain. เราก็คงทำการงานทางโลก I'd probably just remain in the world and work there. นี่ก็เลยทำให้มีความคิดว่าคงจะต้องกลับไปที่วัดหนองพงหลังจากรับกฐินแล้ว And so I thought then after the Katina ceremony, then I would return to Wat Papong. เมื่อรับกฐินเรียบร้อยแล้วตอนปลายปีก็ได้เดินทางกลับไปกราบหลวงพ่อชาที่วัดหนองพงแล้วก็อยู่ภาวนาที่นั่นต่อ And towards the end of the year, after the Katina, I left that monastery and returned to Wat Papong and continued to practice there. ตอนไปวัดหนองพงก็ช่วงนั้นก็รู้สึกว่าหลอกก็มีอะไรหลอกพระหรือไงเนี่ยไม่แน่ใจไม่รู้ว่าช่วงอาจจะหลอกปี2122มีช่วงหนึ่งไม่รู้ปี2122ก็มีการหลอกพระก็หลอกพระประธานที่โบสถ์ก็ไปช่วยทำกิจเตรียมสถานที่อะไรต่างๆไม่แน่ใจว่า2122ปีนั้นนะช่วงหน้าหนาวพอดี Sometimes at Wat Papong in the cold season, I can't clearly remember whether it was that particular year or the year before that. There would sometimes be some work. The work at that time was preparing the monastery for casting a large Buddha rupa to put into the bodhisatta hall. ตอนนั้นก็ตอนเย็นทุกเย็นทำกิจส่วนรวมเสร็จแล้วก็เลยช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ก็เหนื่อยเหมือนกันกว่าจะเสร็จก็2-3 ทุ่มแต่เราก็ไม่ทิ้งการภาวนาทุกๆวัน And when there was work like that, then some days the communal chores were quite heavy and they would go on to 8 or 9 o'clock at night. However, even during these periods, I never discarded my formal meditation practice. ตอนก่อนไปจำพรรษาที่อำเภอน้ำยืนเนี่ยก็
พอดีตอนไปถึงวันแรกก็ได้แปลกใจอยู่ว่าพอดีสถานที่นั่นเคยเห็นในนิมิตตอนภาวนาที่วัดหนองพระพงแล้ว When I first arrived at that monastery where I went for my second range retreat in the county of Nam Yuen, upon arriving there I was surprised because the monastery was exactly the same as a nimitta, as a vision that I previously had when living at Wat Pah Pong. พอดีกลับมาพองานหล่อพระเสร็จเพื่อนสาธมิกก็ชวนไปวิเวกภาวนาซึ่งป่าช้าซึ่งเราไม่เคยได้ไปก็ไปกราบลาหลวงพ่อชาพร้อมกัน2 รูป And after the work at Wat Pah Pong was finished, the work of preparing for the casting of a Buddha Rupa, a friend invited me to go and practice in a cremation ground, and so we paid respects and took our leave of Ajahn Chah. พอลาได้แล้วปกติเราจะไปวิเวกป่าช้าอยู่แถวที่จังหวัดศรีสะเกษนะที่ศรีสะเกษนะแต่ว่าพอดีลาท่านไปได้แล้วเกิดปรึกษากันแล้วเปลี่ยนใจว่าท่านองค์นั้นก็อยากจะไปเยี่ยมโยมแม่ที่จังหวัดอยุธยาก็เลยคิดว่าลงไปเยี่ยมแม่ท่านก่อน And after we had taken leave of Ajahn Chah, it turned out that the other monk that I was with, he had a change of mind. He wanted to go and visit his mother, who was living in the province of Ayutthaya, which is in central Thailand, not far from Bangkok, and so we travelled off there. พอไปเยี่ยมโยมแม่ของพระเพื่อนแล้วก็ที่พักอยู่ที่อยุธยา2-3 วันก็เลยมาพิจารณาว่าคันถ้าเราจะย้อนกลับขึ้นไปอีสานซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางไกลสู้เราไปภาวนาที่เขาเขียวจังหวัดชลบุรีไม่ดีกว่าเลยก็เป็นป่าบนเขาก็ใกล้จังหวัดอยุธยามากกว่าที่จะย้อนขึ้นไปทางอีสานว่ามีความรู้สึกว่าขี้เกียจเดินทางย้อนไปไกลก็เลยเปลี่ยนแผนการว่าจะเดินทางไปภาวนาที่เขาเขียวที่ชลบุรี After being at my friend's house when he went to visit his mother, after we spent a couple of days there, I started to think, instead of travelling back to the northeast part of Thailand to Sisagate, where this cremation ground was, which is quite a long distance, I thought it would take some time and be quite tiring. I thought, wouldn't it be much better just to go down to the province of Chonburi, to a place which is called Kalkio, like Green Mountain, and to seek a place of solitude and just practice there, thinking, surely it must be much better to go and do this. เราก็เดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีไปพักวัดป่าลิไลวันซึ่งเจ้าสำนักที่นั่นเป็นผู้ดูแลที่เขาเขียวก็ต้องไปพักเพื่อที่ขออนุญาตท่านก่อน And so 2 รูป And so the two of us, we travelled off to Kalkio in the province of Chonburi and arrived at a monastery called Lilawan, and the abbot there, he was the monk who was in charge of taking care of the small meditation place which was on top of the mountain. คือสมัยก่อนนะพระที่มีพรรษาไม่ถึง5 พรรษาเขาไม่ให้ไปลำพังเพียงรูปเดียวในสมัยหลวงพ่อชาต้องมีเพื่อนพระไปด้วยก็เลยต้องไป2 รูป It was necessary for me to go with another monk because the way of practice in Wat Pah Pong when living under Ajahn Chah is that if one does not have 5 rains retreats, then one is not allowed to go off practicing by oneself. One has to have another monk who is more senior than 5 rains retreat accompanying one. เราได้2 พรรษาเพื่อนเราได้4 พรรษา And I